la ghor te ena problem aha tu ami ama ekta hoina Isor lote khara nakura karne ami lote ena ahise. Etu la bacha pap sikar nakura bacha, safa Isor la bacha, safa la bacha la upor te ena aha tu ami la pap ase koina ami janise. Aro ami la bacha ke iman, ami la bacha la upor te iman dukh ahise. Ami lote ahibole la ami la bacha lote aji ahise. Hoile bi Isor to eku napara nai, Isor pra aji to ami la khang bari thaka sob Isor pra safa kuri dise koina ami apni khan lote janai di ase. Aro ami la bacha tu saas la problem thakine bishi dukh pai thakise. Mami, ami bishi dukh paise, ami aro bimar hobo mon nai koine kandi thake, hoile bi ami kile, ami la bacha la dukh kile ami la bacha la upor te ena dukh aha tu ami safa kuri bole para ama ekta ase, hoile bi kile napare koile tu ami la fault ase, kile koile tu ami Isor lote khara kura nai, ama la khang bhuki para nai, aro ami kha lote nachobole saman chua karne ami la ghor te ena problem ahise. Kile etu ki ase koile tu, ami khan la speaker khan pra bi koi koina ahise. Bisi khaile bi, alop khaile bi, kha tu khaise, chua tu chuise. Ami talab khai. Ami la bacha bisi dukh, saas lobole enika dukh thaka time te bi ami pray kure. Pray tu kure, hoile bi pray kura piche te ami ta la talab tu fold kuri ne bisna niche te rakhe, bag te rakhe, ami talab tu ami arrange kure. Ami ama khan ke bi nakoi, dikhe takhan jane, hoile bi ami ke bi takhan bi kobole napara ena bi thakibo pare. Hoile ami aji rati karne talab nathakise koile ami jaine talab kini ne, 9 enia time te to dukan bi bon hoi jai. Ena hoile ami polai ne jaine talab kini ne rakhibo, rakhi ne khabo, rakhibo, ena hoi thake. Morning utha logo logo ami bisna pra bi pray kurile bi, pray kura time te bi talab ase, ekta mon, cha khabole mon nisna talab ke ami yad kuri thaka manu thakise. Ami komjori hua karne ami la ghor te ena problem ahise, hoile bi ami bacha ena saas lobole dikdar hoina thaka time te pray kuribo, tai ke phukibo, phukile bi saas dikdar hoi thaka time te talab tu muk te rakhi dibo, thali dibo, ena hoi suku pani tu giri ase, muk te tu control kuribo napare, enika thaki ami sorom nathaka la ama ena thakise. Hoile bi aji tu Isor morom pra ami ke etu Mount Olive Prayer Home te ami ke Isor pra etu la prayer home te apni la bacha ke loina jabi, apni bi jaina salvation pabi koina ami ke, ami ekla ke nohoina ami la family pura ke aji tu Isor pra yate ani dise. Aji etu la prayer home te ahibole napara khan aha nai, hoile bi ami tai la aunty khan, joto baba khan hoile bi, ghor te thaka khan hoile bi, ghor te thaki kene bi takhan bi pray te ami khan ke bi madad kuri ase. Pray kuribole pauri thaka khan bi aji tu pray kuri ase koina ami khan phone contact kura time te bi ami khan bi ena kuri ase. Apni mon dukh nakuribi, choto wala ke bi mon dukh nakuribi, ghor la kam nimite mon dukh nakuribi. Ena kurine pray tu success hoina ahibi de. Bacha tu kinika ase koine sob manu la mon tu ami la bacha la upor te aji enika bimar aha tu sob la mon touch kurise. Etu ekla nohoine ami la bosti manu, ghor manu khan bi tai la bimari tu jane. Aya, kinya bi tin din bi iman bimar hoi thake ho. Choto bacha la upor te kinika enika la bimar ahe ho. Apni bi bishi dukh paise ena ami ke koi thake. Ena tahan koa time te ami suku pani gire. Ami kile enika hoi ho. Ami bi eku pap kam tu nakure, shadi hoise. Ama la niyam te ja ase. Ami bi mota hoi ami lote nathake hoile, kunba khan tu mota nathaka time te ama khan tu ajikali dunia te tu ulta pulta kam kura khan, nakhabole saman khan khai ena enjoy kura ama khan bi bishi ase. Hoile ami ena kam nakure kile bacha lote ena ahe, ena ami Isor ke bi ena blame kure. Hoile bi ki ase, ami modu nakhai, chukra khan lote ami la mota nathaka time te nabirai. Ena hoile bi ami kha tu ekta tukra khaile bi bishi kha ase, ami chor nakurile bi kura nisna, manu la kisa nakoile bi koa, etu hi hoi ja karne ami la bacha lote aise. Hoile bi ami Isor ke aji bishi thanks ase, kile mane ami la bacha la opor te ami la family lote ena dukh sukh. Ami la bacha tu mami ami bimar tu bishi dukh paise, bishi dukh paise koine aru ami bimar hobo mon nai. Kile bimar, aru bi bimar hoise koile kile sas tu ena hoi jai koine bishi dukh hoine tai kandi thake. Hoile bi ami ama hoile bi napare. Poisa thaki na hospital te loi jaile bi napare. Rati te nagumai ne TV room te aine duijon TV tu khulibo, tai ke gumai dibo, phuki ne bahar te hawa khabole ulabo. Ena kuri thakise. Poila para bi tai etu sas tu dukh hoina aha la ase. Aro etu bar tu poila bi Isor para ami ke matise, apni tu atma la bimar ase, bacha tu pray te strong kuribi koi thake. Ami hoile, ami mon tu bishi tan hoina Isor lote ami khara kura nai. Aro etu bar aha la tu alag bimar aise. Tai ke caterpillar ke nisna, jui te philai dia time te ena ena kura nisna ami la bacha tu gumaile bi napare, gumabole bi napare, sas dikdar, etu pura etu khan thenga tu tai la bikha la tu kina kobo, ami bi napara, ami la upor te ahile bi ami ketia bi etu ami bi bhukibo napara la, enika dukh la aise. Sas ekla nohoi, etu pura bikhai jai. Aro tai la gola, etu la rusti tu ena kapi jai, matha tu ena hila hili hoi jai. Doctor para bi dhuribo napare. Apni la bacha ena matha te ena ula time te video kuri na ami ke dibi de, doctor para ena koise. To ami bi kina bi video phone te dhori na tai ke video kurile bi etu bhal para tu nadikhe. Ekta tu ami kuri na thakise hoile, etu tak bi doctor ke dikhaise hoile, doctor bi dhuribo para nai. Tai ke CT scan khan, hoi, etu khan bi kurise, blood test pura kurise hoile, ekko result biya ula nai. Pura normal thakise. Etu karne ami bi hobo, etu tu dawai doctor tu change kuri, change kuri ase. Hoile bi bhal hi nohoi. Ena hoina thaka tu hoi jabo. Ami kina hoile prayer home te jai jabo koina ena thakise. Ena hospital para bi ami mon te ula tu ulai jaise. Isor para mati loise koina. Aro ami la bacha tu enika dukh aha tu ami khan ekla nohoi na tai la baba tu bahar te thake, etia bi ase Tizit te, hoile bi tai la baba bi ami ekla nohoi, ami duijon baba ama ekta hoina, nijor bacha duita hi ase, etu duita la mon khushi tai duijon nimite ketia bi kneel down kuri na bi pray nakure. Bisna te tai la baba ketia chuti aha time te bi ami khan pray bi nakure. Ama para pray kuribole mate, etu time te bi ekta hoi ahina tu bohina pray kure, hoile ekta mon, ekta gusa la mon thukhi thakise. Ami bishi tan thakise pray te. Etu nimite ami la mota bi, etia tak bi ami la mota, etia tai enika etu prayer home te bi tai punchise hoile tai napare, ami etu la dard tu ami bhukibo napare koina ami la mota aro back jai jaise. Hoile bi ami mon te Isor ke loi loa karne ami khushi pa ase. Ami la mota ek din tu wapas ahibo, sala bi ahi jabo sure ase koina ami mon te ase. Ami la mota bi, ami Isor lote bi nalukabo, kila mane sob manu bi jani ase, manu najanile bi Isor lote lukaile bi kam nai. Ami la mota bi drugs kha manu ase. Tai enia khaina ami khan ghor te bishi dukh pa ase. Poisa la problem, bacha khan bimar ula, etu khan te bi mota tu kinika ase, bacha khan kinika hoi ase, aro manu lote dhar loina thaka khan apni kinika arrange kuri ase, kinika ase, etu tak bi tai la, khali tai bi tai la dhana nimite, age te ami la talab kha la bisara nisna tai bi tai la dhana nimite, khali etu te tai bi jai ja nimite, ghor te bacha maiki tai la ama baba kinika boa ase, etu la dukh tu tai bi pauri ne enia ja ase. Hoile bi ami la bacha aji bimar ula nimite, ula time te Isor para tai ke bi kotha kuri dine, ami khan para tu ahibi koina mata nai hoile bi Isor para tai ke bi kotha kuri dine aji yate punchise. 2 din tu tai prayer home te thakise, hoile bi tai la dard para tai bhukibo napare, mami ami tu jai jabo. ghor para hoile bi ami manu la osor te ena kuribo napare koina tai jai jabo, jai jabo koina ami khan la director, pastor para bi kiman pray kuri dise. Aro ena hoile bi tai mon tan hoina, pathor para bi tan hoina tai jai jaise. Ami la didi, dada khan, ama khan sob rukhaise, hoile bi ami khan para nai. Saitan tu, Saitan bi takat ase, hoile bi Isor tu Saitan ke tu girabole tu easy ase. Etu nimite ami biswas ase, ami la mota jaise, ghor te bi tai bhal para bohise, ena koina didi khan bi khabar tu pai thake, eku mon tu nakuribi de, tai bi ena ena thakise, bahar te bi ula nai, ena thakise koina ami etu khan bi huni na bishi khushi paise. Aro ena hoina mami ami ja ase de koina tai kali Monday din te tai jai na tai la jaga te punchise. Etu karne ami la mota ke bi apni khan lote request ase, tai ke bi yaad kuri di thakibi, aro aji la mota ke bi pray kuri dibi, ami la mota nimite bi koina ami aji etu koi di ase. Aro Isor ke bishi thanks ase, aro etu Mount Olive Prayer Home te ami khan la director, aro pastor, aro counselor khan, aro yate ami la bhai duita, aro yate kam kura khan sob ke ami bishi khushi pa ase. Kile mane, nijor, apni khan para koa toh nijor ghor te toh bisna bi bhal ase, ki ki sob kha lua bi bhal ase, hoile nijor ghor para bi ami yate bhal ase, bishi khushi pai. Ami la bacha bi mami jabo mon nai o, jabo mon nai koina iman koa ase. Ami age para bi bacha ke toh pathai dibo niki na, faisla bi bishi bhag loise hoile patha nai, director para bi thakibo dibi koa karne ami mon dangor hoina bacha ke bi rakhise. Aro ami khan bi ki misa kobo, jabole mon nai, kile mane bishi aram ase. Pray kuribo, aibo, kha lua toh ready kuri di, khabo, rest kuribo, ghumabo, bishi enjoy ase. Aro ghor te jaise koile toh nijor la dunia la kam nimite pola poli rest kuribole time bi ami khan napa hoi jai. Etu nimite aro yate aha khan, pray kuribole aha khan ke bi kotha alag alag ase, ami khan jati alag alag ase, hoile bi ekta dekchi te, ekta sabji dekchi para ami khan ama ekta para janam kuri la family nisna ami khan eki lote khabo para, eki lote ejon ejon la dukh ena discuss kuribo para, eki lote bohina pray kuribole para, ami bishi khushi paise. Aro next time bi yate nijor la ghor nisna aro ahi thakibo nimite pray kuri dibi koina koa ase. Aro director, pastor, yate counselor khan, yate kam kura khan ke bishi thank you. Tai la family bishi dukh loi kena ahishe, bacha tu bishi bemar loi kena ahishe, hoile bi Isor pra miracle healing kuri kena aji 21 days complete kuri kena jai ase. Isor ke thanks di kena ami khan sob clap kuri dibo de.